If you never do am, you know how they sing romance o. You come do like this. You come dey, oh, you go dey call the girl. You come here, bia, vai, lare, every. Okay. Ah, person no go believe say that music don reach 5 years now. E go shock you. E go shock price you like this. Say that video at 5 years. So if you watch that video and you rock the video that year, you are an old man or an old woman. Whether you like it or yes, you don tey for the ministry. As e be like this, ladies and gentlemen, I no need to further introduce her. You know, you don see the video, I know say the essential SS is in the building. Ladies and gentlemen, SS in the studio. Wow, wow. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Hey, she rain. Rain the love and rain the kisses. But do like Lee Nielsen now, they bring money now. Eh, no, that one over sabi na him do am. I sure say that dollar na fake. I sure. Monopoly money. Eh, now. Yeah, just enter, just, you know say comedians, the way our money dey enter sometimes, you just feel say I have the money, based on say I just go dey crack joke up and down. Just spray it. Only for that side. Only for that side. No, you know, for here. Oh, come and try and spray money. Look, you say you are showing yourself. Dey show yourself. Yeah. But like my guy Elenu, e no fit. Make Elenu come try am. E no fit. E never think of Pampers. E never think for a pikin. E never think to buy gold for a wife. You come dey spray money. Now the wife go bite in ear. Come here. You dey show yourself, abi? Because you say your son right here. Anyway, go leave Elenu matter. Oh, Essence, you are welcome. Thank you. Welcome, welcome. Easy beat. And then I say, I no dey there o. Na only you o. No, Elenu dey behind camera. Let me tackle am with that gist. Okay. I know say if you just go do anyhow now. So Elenu, please behave yourself. And I know say, please just. Ladies and gentlemen, no, respect yourself. Elenu, Elenu, please, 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 please. E don do, e don do. Okay, okay. No, leave Elenu. I for spray money here now. Elenu for spray money. I for spray money here. Make I see wetin go happen. Spray money. For vex finish. You for spray the money. I mean, you just come thief kiss, dey go. What's strong for you? I mean, anyway, SS, welcome. Thank you. Before, sorry for that rude break in transmission. No. He's a very rude somebody. No. And he own a big rude. We are forget that. We are forget that. We are forget that. Welcome again. Welcome again. Thank you. Now, make we sha, we just go back somehow, somehow, small, small, small. You know say this music thing, don dey do am dey take dey come. Back in the days. You know say some people now dey, because people dey watch this one now for north, for south, east and west. And mo just comot mind for side Lagos people wey just here now. Here we can feel say we just dey. Abi. But now, you, that year, years back, for this music thing, you first start as backup for some people dem. That means say you come, you grow well inside the whole thing, you done well. Yes, sir. Tell us a bit of that experience wey you been get that year with who and who and who you been do these things with. That time, before I enter university, I be dey sing with Kingsley K that time. Wamilele, Wamilele. You know, and then some other people. Then me come jam Kenny St. Brown for one talent hunt wey I go. No be talent hunt of these days wey dem dey win million, million. Na transistor radio dem give me that time o. Transistor radio. Truth. Na be the price. Wow. So she be one of the judges. I come second. Okay. You know, but she come say, ah, say she, me, I come first for her book o. So the guy wey come first and me wey come second, she come dey group two of us together. Together. But the guy come waka pari paso. Happy away. So he move. But me, I still dey university, I dey go school, I dey still dey do. So with her, I come do backup for Mike Aremu, the Remedies that time, Paul Play. You know, I just come become major studio rat that time. For just a backup dey go. You know, I dey backup dey go, you know, and na wetin just dey make me dey help me. Okay. I take dey know people, I take dey learn the industry things, you know. And na so. So that those years, that be your upcoming years, your years of grooming, Yes, of learning on that person. E good because no be like now where you go just blow like this, come dey make mistake for outside. Then I dey make my mistake, go there, nobody dey know. Exactly. I don, where I don gawk, all the things wey I don do, Yes. all the paper wey I tear, only me one know for my corner. Yes, yes, yes. But na good thing. I feel say Because na one thing wey artists dem these days no dey go through. Dem dey go through say make I lay low under person learn. At all, no. No, na so I wan blow. Na we dey. I wan see that song wey you blow. Na we dey. The way wey make dey blow this, na so dey take dey quench o. Na like bomb na. When bomb blow like this, you calm down. Finish na. After the smoke finish, we come back again to normal. That is it. That is it. Okay, SS, and you been study theater arts? Yes. For Delta State University, Abraka. Apparently, ladies and gentlemen, na theater person na she be. So based on the, and at the same time, the second guest wey we even get na still theater person. All the way for Delsu too. So you see where everything just dey jam, summer, summer. So we dey represent Delsu students. Area, area, area. Yes, area. Yeah, father food. Okay, now based on the whole level like this, and you na still Itsekiri. Yes, so for Delta State. Okay, yeah. Just greet your people dem wey dey watch you like this. Just look camera. Just. Ajamokia. Hey! That's I be Lagos branch. Okay, you be Lagos branch. You no dey go meeting for this thing. I be Lagos branch. So okay, that one greet you greet just now waiting. I say I dey greet everybody. Ajamokia. Ajamokia. Ajamokia Dede. Ajamokia Edede or Dede. Ajamokia Dede. Ajamokia Dede. Ajamokia. Mokia. Day Day. Day Day. Yeah, remember Dede me about. Na him be the final greeting. Exactly. All right, all right. So as the whole thing take start, where music takes, where you and music come finally, finally, because before that time we go dey back up, you go don for start somewhere, somewhere, somewhere. Of course, most musicians, they always dey start for church, you know, because na there you dey even dey learn how to control mic, na there you dey learn how to control crowd, na there you go learn how to perform, because if you dey sing and everybody dey start dey look you, say, "Oh boy, we got to move these people." Exactly. So na there anybody wey, some people for Cele, but me na Pentecostal, me dey, you know, so na from there I just dey learn, dey learn. Small time I come dey lead praise and worship. As I tiny like that, I tiny before. I tiny well well. So as I tiny, I dey try reason the tininess, but e no gree place for my. But I say any which way, we'll leave it to that time. Tiny different from tiny. Okay, wetin be difference from tiny and tiny? Tiny na oyibo, you know say binti for Yoruba. O small. Okay, okay. Tiny mean say you still this thing, but you be small person. You be small pikin. Okay. No be say you tiny. No, I tiny, I be small pikin. Okay, okay, smallie. Like, okay. No, smallie get different. Different. No, no be that smallie. No be that smallie o wey dem dey help to, no, dey train. No, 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 no be that smallie o. No, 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 talk am. Mo clear am o. Ah, no be smallie o. No be based on. Biko, biko, biko. But that year, na church things first. Yes, then before audition come come. For that one where I win the transistor radio. Then I come do one jingle that time for one TV station. Na the full choir o, wey dem record o, dem come cover the full choir, put me, only me. One Christmas carol, "Joy to the world, the Lord is come." Na that one everybody come dey say, "Who be this Joy to the World girl?" Her name na Joy. I say, "Oh." You know, those days I still dey enter bus, so I go sit down like this, say, "Hey, Joy to the World girl." Dem no dey finish, I dey say, "Joy to the world, na you." You know, so from there, I come do other songs. I come do Heaven Came Down. Okay. With Kenny Saint Brown, now Best. Yes. You know, na that one come just take the whole thing take waka. Where we come dey dance Missy Elliott for the video. Ta, I remember that song, like, "Heaven Came Down." Ta, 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 ta. Yeah, yeah, that's true. Ta, ta. So you still remember the step? Iwa, no, no be me form am. Oh, na you form am? Oh, na wa for you. Heaven came down. And glory to mercy. Fight kung fu. Oh, blood of God. Even we sef, I come dey feel like say me, I don old for the whole thing sef. Me, young one like me, easy be not jealous me. I young finish. I dey feel like I dey deceive myself. Like say my spirit just come and say, "You see yourself there, we don old, we." No, you no bad to old now. You know, but you know, just old gracefully. Exactly. Old wisely. Let me say because old, many people wey start with us no dey here now. So as we start, we still dey here. So we thank the Lord. Now, so far for the journey so far, I'll say most people don dey ask say where Essence dey since. Me, I been know say sometime last year you been do acting. for one short movie or something. Yes, na I play the role of nurse for na educational video. Okay. So make nobody go dey find whole video with Say you don enter find nurse, dey find say Essence don enter Nollywood. Nollywood. But if I fit enter, I go enter. Na still my calling. But this one na for just nurses. Okay. They just dey teach them because people dey complain say anytime they go hospital, nurse dey talk to them anyhow, they do anyhow, they do anyhow, they give them injection anyhow, they no dey pay attention to them. So na just educational way to tell nurses how to take care of patients, and also for patients to understand say themselves they dey under serious stress. Okay. So no be say your pikin, water pour your pikin for house, no be the nurse fault. Na you carry your wahala come. And another person fire don burn am for yonder, wey she don dey attend to, wey you go say make you leave that one, make you come attend to this one. Yes. So na just like short educational something, film like that. Well, na good thing because I feel say e don reach where we stop to dey complain about things. Yeah. Make we come dey even dey try to dey, you know, solution to the problem that wey dey on ground. You know, but if at the end of the day, say you enter acting proper, na still your field. Yes, as the theatre art student wey you be. Yes, na my field, because for Abraka that time, I dey the same this thing when me, you know, Bovi and AY. AY, yes. We dey the same level that time. Okay. Dem be vote me best actress 2 years in a row. Two back to back o. Back to back o. You know, so, you know, and that one na stage. You understand? And stage, na im be the real deal. Na im be the real deal. No be cut and paste and everything. I dey wake up for night, dey recite lines. Hey. I go dey say, my roommates go say, "Hey, they don come again o." But na the best training, this thing for any actor, na im be stage. That stage own. Yeah. Because no copy and paste. Nothing, nothing. If you forget am, you go get to just find way to take remix am and carry your partner along for the gist. Exactly. Make you know, make you make the other one, make you no fall down. Exactly, exactly, exactly. Okay, so now, Essence, quickly, we go just run take this musical video now. Make we no too talk too long. And by the time we come back from this video, we wan do the remaining gist on top where we dey now, where Essence dey now. Your mouth. No, the attitude. I say you have to always give attitude. No, one of my choir guy, that guy dey spoil mouth for you. Oh dear. So call it shake. Na vibrato. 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 You understand? No, we dey choir that year sef. Yeah, we dey sing. Very good now. You know, we dey harmonize, sing harmonize. We dey modulate and everything. Pure sharp. Thank you, exactly. So me, I dey like falsetto. Falsetto. Yeah, you can worry this one. Okay, so as I said, that particular song wey we just watch just now, na title wetin? I Will Get By. I Will Get By. As per say na night be this, no be every time we dey hear gbing, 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 gbing. Sometimes just hear the kulele one. Just calm down. Just calm down. Calm down. The stress for the country e plenty. So we need some, most of this kind, because if you see all our song these days, igbogodi, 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 e dey even increase the BP wey you get, wey the country dey give you. You go just dey for house, dey think, you just dey hear one voice, "Uru, uru, uru." E be like dem dey pursue for bush. Uru, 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 uru. E be like Oro people. Eh, now. Eh, but anyway, we still dey with Essence in the building. Yes, and of course, make we come talk the future things dem now. Yes, sir. So far for the industry, our female artists dem, many of them don dey, you know, dey try, dey try. I remember some years back, you dey get some interview with you, wey you talk say the industry no too favour female artists dem. Yes, sir. So from that time to now, how you go take reason the whole thing? E don improve, abi na still same old, same old? The one dey see na film trick, abi na wetin? E don improve. E don improve a lot, and I thank God because before, dem go just look you say, "Woman go soon marry now, born comot. Abeg, abeg, abeg," you know. But now we don see people. I remember one time wey Kenny St. Brown, 8 months, carry belle, climb stage, dey sing o. Hustle. Sure. Hey. Carry stage, born the pikin, put the pikin for the front, wear this thing, put the pikin for the front. You see dey sing. Women dey So, it's real, man. Ọmọ mi, ọmọ mi go boko. You know? Continue. Kaffy climb stage with belle. E no tire you? Dance, eh? In fact, you understand? So the other one, dem don show them say, see, forget that story. The other one na no dey work again. So we thank God say at least that one don comot, and the girls too, dem don dey see us as, guys don dey see us as competition. Because before, you know, because we like to sing, we like to do vocals, come from church, so we like to talk, you know. But now, you know, things dey balance. You know, as much as people like to dance, gidi, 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 some people like to listen to calm down songs and all those kind things. So everything don dey balance. So everything don dey kajad small small. Okay, okay. So we thank God for that one. Yes, so Praise the Lord. Hallelujah. Father, we thank you. We bless your holy name. We give you all the glory. Thank you for female artists in this country and where you're taking them to, Lord. Oh, Lord. Why boy look me like say I do bad thing? Na pray I dey pray o. All of them suppose kneel down now dey watch We know, we know. Okay. Basically. Anyway, Essence. So now, wetin Essence dey work on? Wetin dey happen now? Say still with Kennis? No, I don. My contract don Don finish for expire. That side. So Okay, and okay. As person don dey old more more. No be say we too old. Correction, correct. As person don mature. You get the time where you go need to start to do some kind things, start to hustle by yourself. By yourself. I don, that one na another learning ground. So if e no do, e no go bring up people like me. But that contract won't be like say na like 20 years contract o. No, the thing be say I still dey learn on that. Dem no sign me till 2004. Okay. Na 2004 I sign contract. Now you sign, Understand? Okay. And so I dey learn. See, the thing be say you need to learn some kind things. You know, when you dey on the road, you come dey learn how to talk, how to give interview, how to paper interview, how to, you know, plenty, Just to plenty compose things. yourself, sha, just behave Plenty, yourself. Plenty things, so that you no go gawk for front of camera. You know, but now, no be say I get record label o, make nobody come meet me say, hee, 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 ah, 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 ah. You don dey sign Sign me up. Oh, ah, not also. But I still dey do my hustle small small. Okay. I don start one blog now. Okay. I know say yes, everybody dey do blog, everybody dey do blog, but my own dey different. Trust me. Okay. www.divazonewithessence.blogspot.com. Bam. Divas with a Z. Z. Divas. Divas Zone. Okay. So I dey talk about, I dey celebrate, na to celebrate my people. Okay. I no fit gossip, I no fit talk about my people because when they see me, they go dey avoid me. So na to celebrate them. Yes, na to celebrate them. So anybody wey come the site, you know say gbege dey happen, rain dey fall outside o. This na umbrella. Okay. No rain, no gbege for here. I know say some people no go like am because they go say, ah, if e no dey smell, e no dey sell. Well, I like air freshener. That one deep. That one deep, that one deep, that one I like air freshener. I no know why anybody go wan go where dog don do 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 do. And The one air use gbege freshener. take dey sell the market. No, I wan use air freshener take sell my own market. No be say, no be to sell market per se, but I like to write. I dey write for paper before, one magazine before. Okay. I dey write. So I go school now. So at least you go use all join. No be say na just, but for music now, wetin dey on Yes, ground now? I dey work, I dey work. You know, as much as you dey do any other thing, you go still dey work. Yes. I just release one new single titled Ṣe Jẹ́jẹ́. Ṣe Jẹ́jẹ́. If you hear the song, you know say no be me write am. Wetin happen? You know they say you get to get young influence. I say to. Okay, Am I ancient of days? Am I ancient of days? That's true. What shall I be? Not But true. anyway, I can't say make one small boy write. Make I no call am small boy o. No, but na young B for your side. Young. So he write am for me. Name na Coca. Okay. Na he write this song for MI. Ilẹ̀kùn àṣí. Okay. Na he sing Do Something now. Owó la fi do something. Yes, na Coca na he write am. Okay. Then Chopstick, almighty Chopstick. Yo, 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 yo. Na he produce am. So as the song come out, people dey like am. But when Coca dey write, I tell am say, see, you know what, Bio? Your brand still dey there o. Make no go give you the one you say you make come wear bomb shot. Enter video. Not working inside the song, bro. So not work, not put twerking lyrics for me. So now he say, ah, I say he know now, he know, so he write am well. Because these days now, people dey change things now. You go see say, pwa, the video come out now, see where sense just wear skimpy, skimpy. Just wear shekere, this thing. Just dey do like this. We say, hey, essential, essential, essential. But this country. I don start like that now. Yes, you don already get your brand on ground already. I don start like that. Essence, finally, finally, finally. You know say me and Ama, this one Ama, you understand? My DJ guy, bad boy, Ama. Wetin be your idea of a sexy man? Yeah. Finally. For me, na im brain o. Na brain. Ah, Father, I thank you. Father, I thank you. We love you. Father, I thank you. As a night father, what brain. Brain. Because if you no get brain, you no fit talk to me. Okay. Because if you start, you know, yo, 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 Shows. Nah, man. Shows. One come meet me, dey talk, yo, yo, you know, yo, da, da. You do holla. I like, okay. All right. And women, they're wicked. Their face will tell you the whole truth. For your hand. They're like, Like, you be small pikin, Like, dey follow small pikin talk. Which one be yo, yo, yo? Your day radio. Na radio is disturb me. Okay. All right, Essence, thank you very, very much. Thank you. Follow us, jump up the show like this. We know say many works dey on ground. Yes, sir. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.